Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal walad. An-nasihatu sahlun. Wal musykilu qabuluha. Li'annaha fi madzaqi muttabi'il hawa murrun. Idzil manahi mahbubatun fi qulubihim. Alal khususi man kana talibal ilmir rasmiyyi mushtaghilan fadlin nafsi wa manaqibid dunya, fa innahu yahsibu annal ilmal mujarrada wasilatun sayakunu najatuhu wa khalasuhu fihi, wa annahu mustaghnin 'anil amal. Bismillahirrahmanirrahim. Mata tanfa'un nasihah? Kapan bermanfaatlah nasihat? Pajan nasihat nyoe baru manfaat? Sama deungon le that ureuëng nyang meuneurima nasihat dan cukup jai ureuëng nyang nasihat, tapi sangat minim hasil daripada nasihat tersebut. Ubit that manfaat. Ubit that manfaat. Bak tanyoe, dib na dayah. Nyang ngon dayah ilée. Watée buleuen Maulud dib na dakwah. 120 uroe dakwah. Uroe dib na. Peugét dakwah dib na. Lam simalam 104. Dib na ureuëng jak dakwah. Dib na ureuëng mubah. Nyan nyang peureulée. Kon hana dakwah teula-teula. Kon hana dakwah, dakwah, dakwah aju. Ureuëng keudroe aju, nasihat keudroe, ureuëng deungoe nasihat, hana sehat-sehat. Hana sehat-sehat ureuëng. Maka konsep mata tanfa'un nasihah. Pajan nasihat nyan baru manfaat. Demi hana konsep, adak le that inasihat lé ureuëng, nasihat nyoe hana bermanfaat. Beukah haba bak geupeugah lé gurée. Beureutoh son ureuëng dakwah. Walau peugah hum fiha khalidun, awak kah lam neuraka mandum. Sapat ngon Abu Lahab. Beu ngon Abu Jahai jeuet tapeugah sapat ureuëng biasa, rilek keudroe. Nyoe neuseumayang mandum. Nyang phon tinggai seumayang ureuëng peugah acara. Ureuëng peugah acara phon tinggai seumayang. Buklam baru lheueh dakwah. Nasihat peue kon? Na trok nasihat lam pinyueng gobnyan? Trok. Trok. Na manfaat nasihat? Hana. Pakon hana manfaat? Hana perubahan ngon nasihat nyang ka lheueh geudeungoe dan nyang ka lheueh disampaikan. Konsep pajan manfaat nasihat. Ayyuhal walad. Wahai muridku, anakku. An-nasihatu sahlun. Bermula nasihat itu mudah that. Nyang bak peugah cukup mudah. Ha, bak peugah cukup mudah. Teungku, tahajud. 20 rakaat. Witir lhée. Beuet Quran. Duha lapan. 12 jeuet göt. Ha, meunan. Ka meunan peugah. Ék beuet beuna. Jamaah bék tinggai. Na mudah bak peugah? Aduh, cukup mangat bak peugah na. Ureuëng geudeungoe kan, kok boh lé ka pinyueng, jamaah sabe-sabe, tahajud lom tiep malam, pajan lom hana tahajud, pajan hana duha. Jaweueb, seulama gohlom geuyub sangkai kala, sabe-sabe na tahajud, sabe-sabe na duha. Ha, jadi bak nasihat ureuëng mudah that. Nyang hék peura. Wal musykilu qabuluha, dan bermula yang sulit itu teurimongnya nasihat. Nyang hék nyang keubat teurimong, bak peugah mangat, na, na, gét ureuëng muka ubat. Nyoe ubat nyoe, ubat kurab. Ha. Ubena kurab trujoe, ateueh nama kurab glum, kurab ié, kurab batée, mandum puléh ngon ubat nyoe, bang peugah. Mandum puléh. Ureuëng muka ubat na kurab, kon bak punggong iduek kurab, bak talak. Bak talak kurab iduek. Man nyan pakon droeneuh bak talak? Hana, nyoe caleuet awai. Caleuet tapi ilée ie. Nyan kiban cara nyan, ureuëng mukat ubat kurab, droe geuh iduek kurab bak talak, ék lagoe ubat. Han lagot. Pakon? Han sesuai ureuëng mukat ngon ureuëng mukat ngon ubat han sesuai. Jih setidak jih meunyoe mukat ubat kurab, lagée biasa lôn peugah, bék kurab bagai nyan. Glum jeuet. Mai kheun ma bak pinyueng putra putéh-putéh dum ka lagée bajée teuntra nyan. Ha, ka kureng keu ureuëng ka lagée rimueng. Peue kan? Glum. Kiban cara droeneuh mukat ubat glum hana puléh? Jaweueb, lôn hana kumukat ubat glum nyang kumukat ubat kurab. Jadi setidak jih meunan. Beusesuai ureuëng naseuhat ngon naseuhat nyang teungoh naseuhati. Meunyoe hana sesuai peue bék tanaseuhat. Hai jih tanaseuhat kan beuramal keudroe ti lé. Walau eunteuk dak geutanyoe tapeubuet maksiet, nyang naseuhat teutap tanaseuhat. Tapi leubeh gét tabeuramal keudroe ti lé dan wajéb untuk bermanfaat. Karena bahwa sungguhnya naseuhat, pakon naseuhat mudah bak teurimong naseuhat cukup payah. Karena bahwa sungguhnya naseuhat pada perasaan orang yang mengikuti hawa nafsu itu pahit. Li'annaha fi madzaqi muttabi'il hawa murrun. Karena bahwa sungguh naseuhat pada perasaan orang yang mengikuti hawa nafsu itu pahit. Meunyoe ureuëng mantong geupeuturot hawa nafsu, nyoe hana that ék geudeungoe geutanyoe agama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kapap mian ko, ka luho lom. Baroe baleueh luho. Igob azan di meulasah nyan geuteumeunak. Ka luho lom. Hana geuseumayang aju, hana geuseumayang aju. Sabab ikot hawa nafsu. Teungoh geuduek-duek, Allahu Akbar, Allah. Siat at asa. Hana meutathe api. Lagée biasa lom. Ya maén keunoe-keunoe keudeh. Ka Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yeh, ka meugreb. Padum bah watée ka tinggai seumayang. Nyan keu azan beunci, nyan kon beunci ko. Aneh sang-sang. Han, geupeubuet hai. Pakon? Karena naseuhat nyan teurasa pahit bak jiwa ureuëng nyang mengikuti hawa nafsu. Pakon meunan? Idzil manahi mahbubatun fi qulubihim. Karena bermula larangan itu yang dicintakan dalam hati mereka itu. Karena yang galak awaknyan adalah yang geutham, yang geularang. Seumayang geuyue, hana seumayang geutham, nyang galak putra. Hana seumayang. Riba bék pajoh, nyan inan nyang mangat. Beuna jak beuet, nyan nyang hai. Ibadat beuna, nyan nyang han. Hareuem bék toe, nyan nyang karat. Meucewek bék, nyan gét nyan padum boh ka putôh. Nyoe nyang keupeuet blaih, nyang teungoh geudeungoe dakwah nyan keupeuet blaih, berarti lhée blaih u likot ka putôh. Nyan nyang keupeuet blaih. Jadi, larangan leubeh meuleukat lam jiwa geuh sehingga naseuhat nyoe han geuteumé peurumun. Alal khusus, leubeh-leubeh lom. Ya, bék neupike ureuëng gampông tok, nyoe inoe keusoe, inoe rhot. Man kana talibal ilmi rasmi. Siman yang ada ia nyaman itu ilmu yang sebatas nama. Ha, leubeh-leubeh lom peununtut ileumé. Mita ileumé tok, mamai han geuh nyan, mita-mita tok. Nyan brat lom, ha. Bék neupike, "Oh, ma tanyoe hana nyoe awak dayah nyoe ka beureh nyoe cit keu ureuëng gampông mandum nyan ka keudroe neuh han." Khusus, geukhusui. Kenapa hormata ulôn tuan kepada makmum, kepada secara khusus. Berarti khusus nyan kan? Meunoe kon, ureuëng hék bak teurimong naseuhat karena até geuh ka kreueh, leubeh-leubeh lom ureuëng meurunoe ileumé nyang dimeurunoe ileumé sebatas nama. Asai ka lheueh meurunoe ka jeuet. Mamai hana peureulée. Beuet mantek, beuet bayan, beuet macam beuet. Beuet tuhfah, toh iek siradong. Beuet tuhfah, toh iek siradong, mudarat tan. Padahai, oh, toh iek geuyue duek. Nyoe toh iek siradong dah. Tuhfah jeuet balek tabaca nyan. Meunoe jeuet baca Tuhfah. Balek. Buet meungon Sabitun Najah hana sesuai. Ha, mita ileumé hana beuramal. Lam Yannah ka geutuléh seumayang duha sunat, seumayang tahajud sunat, seumayang laén-laén nyan le that sunat. Ka tamat jilid sa nyan, ka tamat. Tanyong jilid padum ka Teungku Yannah. Oh, kon Yannah. Mahalisa ka kamoe. Mahalisa ka beuet pane Yannah lom, Yannah ka awai ka tamat. Nyoe Teungku, duha ka lewat, nyoe nan seumayang duha. Ji duha nyan sunat. Nyang penting bék tinggai luho. Nyan. Nyan sabatas beuet tok, ha, kon. Jadi, beuet nyoe beuna perubahan. Ka. Leubeh-leubeh lom ureuëng nyang mita iéleumé tok mita-mita sagai. Kon mita nyan untuk beurubah jiwa. Musystaghilan. Nyan lam saboh nuskhah na meutuléh fi fadlin nafsi. Inoe hana inoe. Na nuskhah nyang meutuléh na fa inan. Fi fadlin nafsi. Yang sibuk ia pada memprioritaskan hawa nafsu. Ha, neuteupeue? Yang sibuk ia pada mengagungkan dirinya. Jadi mita iéleumé untuk hayeue. Untuk hayeue-hayeue tok. Musystaghilan fadlin nafsi, yang sibuk ia pada mengagungkan dirinya. Mita iéleumé tok keu hayeue-hayeue. Glah padum ka droe keuh, Hidayah? Glah sa. Glah sa. Glah limong. Ah, glah limong. Ka jak u dayah bawai bacut. Ka, nyang ka saboh. Ka saboh, ya. Ibeudôh awak glah na ipeugah, "Aneuk miet, jamaah. Mai droeneuh, droe keuh meu-ék gohlom gét keureueh. Meu-ék gohlom iteumé tabong, itamong lam tabong WC dayah. Jamaah, kamoe dak lagée nyoe, lagée nyoe." 6 thon ka. Ah, orang 6 thon. Allah Taala hana geukalon thon. Nyang geukalon amalan nyang tapeubuet ngon iéleumé, na peue hana. Jadi sibuk di dalam nyan tameugahkan jiwa geutanyoe, tajadikan iéleumé sebagai jalan untuk hebat geutanyoe. Wa manaqibid dunya, dan berbimbang ia, sibuk ia pada mencari kebagusan dunia. Manaqibid dunya, kebagusan-kebagusan dunia. Fa innahu yahsibu annal ilmal mujarrad wasilah. Maka bahwa sungguhnya penuntut iéleumé nyang semacam nyan itu menyangka ia akan bahwa sungguh ilmu yang semata-mata itu menjadi jalan, wasilah, yang selagi adalah keterselamatannya man dan terbebasnya man fiha, fihi, padanya wasilah atau ilmu tersebut. Ka. Ureuëng nyang semacam nyan, semacam nyan kiban, mita iéleumé tok untuk sebatas mita dan untuk peuhayeue-hayeue, hayeue droe dan untuk mencari kemewahan dan kesenangan dunia. Lam pikiran ureuëng nyan meyakini bahwa iéleumé mantong ka seb, adak hana payah mamai jeuet. Ngon iéleumé nyan ka glah geutanyoe daripada azab neuraka, ka glah. Asai ka lheueh mita ka jeuet. Nyan sangkaan ureuëng nyan. Wa annahu, dan bahwa sungguhnya ilmu itu terkaya ia, hana payah amai jeuet. Dan bahwa sungguhnya ilmu itu terkaya ia daripada amal. Ya, ureuëng nyang semacam nyan, na sangkaan lam até geuh, nyang penting na iéleumé nyoe. Ka jeuet. Berarti tanyoe ka lheueh na tapeubuet peurintah Rasulullah putra, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin muslimat." Mita iéleumé wajéb di ateueh muslimin muslimat. Ka seb. Mamai? Hana masalah. Ha. Tapi ingat, wa hadza i'tiqadun falasifah. Bermula ini, itu keyakinan para, nyan keyakinan awak falsafah, awak falsafah. Keyakinan awak nyan kiban. Nyang penting na iéleumé, masalah beuramal nyan masalah ilikot. Na beuramal hana hom keudeh. Penting iéleumé na. Tapi ingat, meunyoe ngon iéleumé nyang iéleumé nyan hana tairingi ngon amalan, nyoe iéleumé nyan menjadi beban keu geutanyoe uroe akhirat. Meunyoe ureuëng bangai, jeuet geupeugah laju, kon göt bangai nyoe. Ya Allah, ilôn hana kuteupeue. Hana kuteupeue ata nyan. Itanyoe ureuëng teupeue? Maka geukheun, "Allahumma ja'al hadzal ulum hujjatan lana wala alai." Ya Allah, neupeugét iéleumé nyoe sebagai peunolong kamoe uroe akhirat, bék neujeuet, bék neupeugét sebagai nyang jeuet keu ceulaka kamoe. Subhanallahal azim. Maha suci Allah. La ya'lamu hadzal qadar. Tidak diteupeue akan ini qadar. Oleh bahwa sungguhnya penuntut ilmu pada kutika menghasilkan ia akan ilmu, apabila tidak beramal ia bihi dengannya ilmu, adalah beban, hujah di ateuehnya penuntut ilmu nyan itu terlebih berat. Bahwa sungguh penuntut ilmu pada ketika menghasilkan ia akan ilmu, apabila tidak beramal ia bihi dengannya ilmu, adalah beban di ateuehnya itu lebih berat. Nyan ureuëng nyang semacam nyan, nyang model nyan hana geuteupeue. Peue teuma hana geuteupeue? Mita iéleumé hana diiringi lé amal, iéleumé nyan menjadi beban bagi gobnyan, hana geuteupeue tanya nyan. Nyang geuteupeue lagée nyan asai kana mita ka jeuet. Asai kana mita ka jeuet. Abéh Matan Takrib, sambong Bajuri. Abéh Bajuri, sambong Fathul Mu'in. Abéh Fathul Mu'in, sambong Mahali. Abéh Mahali, sambong Tuhafah, Bujairimi. Abéh Bujairimi, sambong Tuhafah. Jadi, abéh kitab tuka kitab, abéh kitab tuka kitab. Lam sangkaan ureuëng nyan ngon nyan mantong ka jeuet. Hana geuteupeue, apabila ngon iéleumé nyan watée tameununtut hana tabeuramal, maka iéleumé nyan menjadi beban bagi geutanyoe uroe akhirat. Jeuet keu beban. Lagée ureuëng kaya ngon ureuëng gasien jih. Ureuëng kaya le that peugeutanyoe lé Tuhan, le that peugeutanyoe, trok ngon culek igoe geutanyoe. Nyan ngon pat kabloe, bak si pulan, ngon peue kabloe, ngon péng nyoe, dari pané péng, geutanyoe mandum. Ureuëng gasien meusilop tan. Silop siblah sapeue lom. Siblah sapeue. Atap silop awai ka putôh tinggai siblah, silop dudoe ka putôh cit tinggai siblah, keu nyan siblah sapeue. Péng ata riak seumula. Hana le that geutanyoe lé Allah, silop pakon siblah sapeue. Hai nyan nyang na mudah. Buka lewat. Hai dak brat that geutanyoe ngon tu, kon lagée nyan cit keuhidupan nyan. Jadi hana ju keudeh. Seumaken le harta, seumaken le peurnayaan. Ho kamé harta, na kamé bak keubaikan peue hana, na kabantu ureuëng fakir peue hana, na kabantu ureuëng miskin peue hana, na kabantu aneuk yatim peue hana. Seumaken le harta, seumaken le peurnayaan. Seumaken le iéleumé, seumaken le peurnayaan apabila hana tabeuramal deungon iéleumé. Kama qal, sebagaimana berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neukheun lé Nabi, "Inna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hu Allahu bi'ilmih." Bahwa sungguh seberat-berat manusia nisbah azab pada hari kiamat, itu orang alim, ureuëng nyang teupeue, yang tidak geubri manfaat akannya ureuëng alim oleh Allah dengan ilmiahnya ureuëng alim. Itu orang yang alim yang tidak memberi manfaat akannya orang alim oleh Allah dengan ilmiahnya orang alim. Yang paling berat azab uroe akhirat adalah ureuëng nyang ka geuteupeue teutapi hana bermanfaat ileumé geuh nyan. Kiban hana bermanfaat? Ngon ileumé nyan han meutamah toe kepada Allah. Dengan ileumé nyan hana leubeh brat geuibadat kepada Allah. Ha. Nyan ka geutanyoe mandum-mandum rhot ka? Keudroe jih sigoe-goe, bék keu gob sabe-sabe. Sabe-sabe keu gob. Ha, ayat tulak sabe, ayat tarék tan sigoe. Ayat tulak, ayat tarék hana. Ha. Oh keunong droe se-se aju, oh keunong droe se takwil, takwil. Nyan, takwil. Peue se nyan maksud jih ureuëng alim kiban, nyan tu takwil lah. Nyan tanyoe keu na tamamai bacut-bacut sapat. Ha, jibék oh teuh keunong droe, bungéh hanjeuet tanyoe. Tanyoe teungku, oh keunong droe hanjeuet bungéh jih. Bék nyan ayat nyan, hadih nyan peureulée tapeupaleng nyan, peureulée tapeupaleng, hanjeuet, hanjeuet meunan jih hadih nyan. Ha. Karena al-alimu habibullah walau kana fasiqan. Ureuëng malem nyoe, ureuëng malem nyoe keugasih Allah walau ureuëng nyan pasék. Nyan keuneuk peugah hana ureuëng malem nyang pasék nyang ngon lom gaya hinan. Hana ju. Meunyoe malem hana pasék. Teukeudi na boh jareueng nyan na. Boh syat eukot. Lam hadih laén hana teuingat keuh. "Man izdada ilman wa lam yazdad huda lam yazdad minallahi illal bu'dan." Maken siuroe maken meutamah ileumé ngon ileumé nyan hanto keu Allah, maka ureuëng nyan maken jiôh ngon Allah. "Man izdada ilman wa lam yazdad huda lam yazdad minallahi illal bu'dan." Ureuëng nyang meutamah aju-aju ileumé, nyan teutapi peutunyok hana meutamah, nyan maken jiôh ngon Allah Taala. Mai tanyoe lagée nyan, ubah. Bék watée lagée nyan beungéh keu ureuëng peugah. Hadih-hadih aju tanpa hale tanyoe. Nyan lagée ureuëng inong deungoe ayat, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Ayat-ayat tan gét paih bak pinyueng meunyoe ka geudeungoe nyan. "Wa in khiftum alla ta'dila fawahidah," ka mangat bacut bak geudeungoe nyan. Hai, meunyoe teukeudi gata sanggop nikahi olehmu dua geumulai. Hana geumulai satu, dua, tiga, empat. Bron geudeungoe ureuëng inong, han that geudeungoe nyan. Pakon ayat meuceupet ceumuka mangat nyan na geupeugah. Enteuk keuneuk lheueh, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Nyan ka cocok teungku nyan. Fawahidah nyan ka cocok. Meunyoe teukeudi yo teuh hana ade, saboh mantong. Nya, meunyoe dua, tiga, empat, empat sabab samsu. Jadi hana that paih. Jadi meunyoe satu paih, ya kan? Nyang keumeunan cit tanyoe. Jadi tanyoe hanjeuet benci kepada dalil. Jih hana payah takwi-takwi that ari, meunyoe teukeudi memang salah, salah cit. Meunyoe peureulée takwi, takwi cit. Ha, teubek al-alimu Habibullah walau kana fasikan, muphom hadih-hadih lé beugöt, kiban muphom hadih nyan.